Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing sarili tang panalangin ding makatuki para king kapasalamatan da ri Reyna Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Edward Miguel, Laiha Diana David, Aneha Sahagun, Laika Dian David, Armando and Antonio Sahagun, Justin Baste family, Lisa Nulud, Connie and Monico Manlutak, Belen Manyo, Willie and Tess Poyohan, Christine Joy Poyoan, Orling Pajardo, Pajardo Poyoan family, Calixto and Grace Mariano, Casey and Billy Di Malanta, King and Lawrence Mariano, Remedios Ocampo, Baby Kauleng, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Heidi, and Lutgarda Sanchez, Ariel, Paula, and Aaron Sanchez, June, Wilma, and Nasser Ray Sanchez, Louie, Joyce, and Kian Bangcolita, Christopher and Hazel Bansil, George, Flora, and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Giselle and Shakira Tambalo, Kyla Galvez, Pete and Sene Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Jay and Madonna Manlugon, Lester and Janice Manlugon, For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Wenceslao Cononero, Priscilla Aguilar, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonilo Wenceslay, Jordana Meseti, Kate Villa, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Florencio Lozano, Lota Salenga, Ernesto Mendoza, Joabert Gozun, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Richie Rivera, Edgar Garcia, Raul and Ralph Bituin, Ricky Lusung, Presentacion Calma, Lina Angeles, Renato Vitug, Johnson Paul and John, Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo and Bel Sicharing, Cherry Cruz, Erna Macalma, Maribel and Yano San Juan, Raymond Cabalya, Stephanie Cruz, Karen Santos, Antonia Roque, Betty Romero, Rowena Manlutak, Epifania Liangco, Melchor Aime John John, Reynaldo David, Edgy Tantenco, and Benita Miranda. For the eternal repose of the soul of Salvador Senior, Anthony, Sofia, Wigberto, Nica, Bernadette, Kirby, Raquel, Priscilla, Alejandro, Gregorio, Eliseo, Beatriz, Eric, Ronnie, Lourdes, Teresito, Jose Senior and Junior, Cecilia, Juan, Virginia, Carmen, Marina, Alfredo, Barbara, Roberto, Monico Senior, Lita, Edwin, Dominga, Martin, Lorenzo David, Carlito, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabelia, Pablo, Wilfredo, Nenita, Orlando, Flora, Rodolfo, Estelita, Consorcia, Jesucito Junior, Cirilo, Pasencia, Romeo Senior, Richard, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Isidoro, Eulalio, Maria, Angel, Ralph, Rowan, Catlea, Jose, Ferdinand Almocera Sr., Esperanza, Benjamin, Eduardo, Josefa, Ursulo, Raul, Rolando, Charito, Rodolfo, Consolacion, Violeta, Roberto, Alicia, Arsenia, Filomena, Roberto Jr., Yolanda, Lourdes, Antonio, Maria, Teodulo, Cristina, Rita, Manuel, Jeronima, Rosalina, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Eulogia, Jose, Jesus, Bartolome, Cayetano, Mariano, Paulina, Carlita. At ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Thank you po. Ginung Jesus, tagkilan mu kami king kekang mamakalulung gamat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, iligtas mu kami karing kekeng kasalanan, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakayapan mu kami king kekang lugud, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios, king kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. An karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, gawan mu keng kayabe ning Anak mu, taung miyayangat karing makadakurak kapamilatan ding amanu mung matulang pamananggap at ding mayap nang dapat ning pamapasikan lub. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitico. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron, Nung ating lunto, pasa, o baya, o kalbag king balat ning metung a tau, sukat na kong magsuspetsa king atin yang lepra king balat. Inya kailangan yang idala kang Aaron a saserdote, o metung karing saserdote a anak na, ideklara neng e malinis, uling ing sakit a linto king balat nang buntuk, lepra ya. Ing ninuman taung mikalepra, sukat yang mag-imalan gabak-gabak at gutgut a buak. Sukat neng takpan ing ngusu na, kabang kukulisak na, "Marungis ku, marungis ku." Kabang e mamako iting sakit, sukat yang ibilang marungis, inya kailangan mibale-bale yang makayaparti, Sukat yang manuknangan lual ning kampamentu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Maligaya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan. At keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Tumula ko king Ginu, tumula kayu, ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Tamu ngan pu. Busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan ika Ginu ing buksan, at aku kekang pangapnuan, king tula ning kaligtasan, busal ning kasakitan ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan, king tula ning kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, nanu man ing daraptan yu, mamangan ko man o miminum, daptan yu ngan king ikaligayan ning Dios. E ko babie kasangkanan king pamikasala ning ninuman, Judio o paganu, o ring galame king iglesia ning Dios. Antimo ing daraptan ku, pagkapilitan keng pamatulan ing metung at metung king sabla kung daraptan, e para king ikakayap ku, nune para king ikakayap ding sabla balang miligtas. Makitulad ko kanaku antimo ing pamakitulad ku kang Kristo, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta, dinatang ya ing Dios ban neng iligtas ing keyang balen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ating metung a leprosuan a linapit kang Jesus. Siniklaud ya king arapan na at nganang migpakalunus, "Ginu, nung burian mu, apakayap mu ku." Melunus ya i Jesus kaya, tigkilan ne, at agnan nang sinabi, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra ning tau at kinayap ya. Agad-agad pepalakuan neng Jesus kaybat ning maigpit a panabilin, "Lawen mu," nganang sinabi, "e mu pamalita iti kaninuman. Mayapang munta ka at pakit king pari, kaybat midaun kang ain agpang king yuyutus nang Moises, ban patunayan karing tau king ika kinayap na ka." Dapot meko ya at pemalita na ing milyari. Uli nita i Jesus e ne milub hayagan king balen. Makagyu namung atyu kilwal ning balen, karing lugal a tahimik, at karin de pagsadyan ding taung manibat karing miyayaliwang lugar. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Valentine's pu kekatamu ngan. Kumusta ko pu? Ita mu siguru deng alang date ngening aldo ngeni, anya kaniting oras ta sinimba ne. Biru mu pu. Simple ya mu pu ing kuwentu keng ebanghelyu. Ating metung a ketongan, linapit king Ginu, mekisabing mayap, ngana, "Ginu, nung buri mu, nung buri mu, apakayap mu ku." Melunus ya ing Ginu, tigil ne, at ngana, "Buri ku, siyempre buri ku, kumayap ka." At kanita mu rin, ing ketung likwan ne ining tau. Metung mu pu ing buri kung lawen tamu ampong pigunaman kaniting ebanghelyu. At iti ing amanung buri ku. Buri tamu. Dakal ta buri king bie. Buri tamung minawa tamu, buri tamung mayari la ring anak, buri tamung mikwalta tamu, buri tamung mikamaragul tang bale. Pero sana balangkay retang simpling kaburian, ilang panintunan yu. Halimbawa pu aku, buri kung manakit lupa na ning bingut a maili kabang mag-uuya. At buri keng akit i manang makasimangut uling kabubulukan ya keng takla ning anak na. Buri ke pung akit itang asu ku, atin ku pung asu i Kenji, mig-birthday ya napun. Kabang mamangan kung hamburger, makalawe ya kanaku. E man manyad, e man kakaung. Pero akit mu keng mata na, magmakalunus ya manalangin, na sana ating manabu keng hamburger kakanan nang among, ba ku makapangan. Buri ku pung akakit itang makanyan, makabie tula kanaku. So, mapilan mu pung puntu tungkul keng buri. Mumuna pu ini. Tandanan yu ini. E gana-ganang buri tamu, kailangan taya. Ulitan ke. E naman porke buri me ing kailangan me. At ita pung opposite, tutu ya naman, e porke kailangan me ing buri me. Halimbawa, bisa kang mikabaleng maragul, pero baka e mu ne man kailangan, baka kubu mu ing kailangan yu. Minsan pu maglakad ku kening subdivision nang wali ku, king Greenfields, Sindalan, menakit ku pung maragul a bale. Metung yang bloke, lupa yang Congress. Ngaku kareng magobra, "Kaninu ya pu bale ining gagawan yu?" "Ay, kenya pung States ing mikabandi." "Karagul na," ngaku. "Wa pin pu," ngara, "ala ya man pung anak." "Ot pekarakal no ring kwartu?" ngaku. Ngara mekibat, "Kasi pu buri na ning makibandi." Buri na, pero kailangan ne? Ali na ne man kailangan. Neng kai naman anggang kailangan taya, e ta buri. Halimbawa, kailangan kung mamangan ampalaya anting panulu keng diabetes ku. Pero e ku buring mamangan uling atne kapait. Buri dang mamangan hamburger ding anak, Pero e da ne man kailangan ita, uling makataba ya mu. Pota pung tutugma ing buri tamu keng kailangan tamu, kanita tamu maging payapa at masaya. Kailangan tamung maging maganaka, pero mas buri tamung maging masungit at makasarili. Kailangan tamung maging mababalub, pero mas buri tamung magmayabang ampong magmasyas. Potang balu ta neng itugma ing buri tamu king kailangan tamu, kanita ta pa mu pu tanggapan ing kapayapan na ning Ginu. Amen? Amen. Kadua pu, e porke buri ta ya, buri nang sabian, buri de ngan dapat ding e gana-gana. Ali pu. Neng kai, itamu mung makiburi, aliwa la buri ding abe tamu. Alimbawa, bisa kang manalbe basketball, ing asawa mu naman, mas buri nang manalbe Korean pop movie. O e ko mikasundu keng TV, angga king mipate kayu. Alimbawa pu, i Edmond, ining abe ta keni kumbento. At ne pu kahilig makiramdam retang Pilipinong kanta, retang Totoy Bato, retang Ojo, Kaluguran, retang makanyan. Potang makiramdam ya, pakatodu na ing pakatodu. Kaybat sasabian na kaya, Mon, e naman e gana-ganang taung buri dong pakiramdaman den. Buri meng pakasikan ing stereo mu, buri na naman ning siping mung bale, tahimik. O, nung e ko biasang mag-adjust, angga na king mipate kayu. Bali pu, mahilig ku manalbe basketball, championship king NBA. Potang manyambut ya ing metung a team, mag-adjust ya itang kalaban na, tutuking game, ila naman manyambut. Mesambut ining minunang team, mag-adjust na nila naman, tutuking game, ila na naman manyambut. Angga miraras ya pung game 6, game 7, ing pialung da. Uling biasa lang mag-adjust. Pero nung pipilit mu mu ing buri mu, alang makapakli keng buri mu, angga na king mabura ka at ala nang makiburi keka. Amen? Amen. At katlung punto, nung bisa ko pung pakiramdaman na kayu ning Dios at bendisyunan ding panalangin yu, dapat ing buri tamu tutugma keng buri na ning Dios. Ini pu ing milyari keng kuwentu tamu keng ebanghelyu. Buri na ning taung maulu ya. Ba ngana ning Ginu, buri ku naman ita. Entonces, meulu ya. So, potang tutugma ing buri tamu keng kaburian na ning Dios, kanita tamu pa mu pu makaramdam pakibat karing dakal tang panalangin. At makananu yang abalu ing buri na ning Dios keng katahimik a pamanalangin. Nung nukarin ko mas dakal kailangan, nung nukarin ko mas maragul pamangailangan, karin ing kaburian na ning Dios para kekatamu. Nung tutugma ing kaburian tamu keng kaburian na ning Dios, then mipakibatan la ring dakal tang panalangin. Amen? Amen. Minsan pu ating miinda, ngana ning anak kang mana, "Pero Mami, e ku ne man buring akit i Daddy e." Nganang mana kaya, "Tuknang ka ken. Sige, tuloy mung pamangulkul." Kukulkulan ya pala ining mete nang tatang, e na buring akit. Ay pu. "Pero Mami, e na ku man bisang munta Hong Kong," ngana. "He, tuknang ka ken. Tuloy mung magsagwan." Mamangkala pala papunta Hong Kong. Tama kanyan? Kuwentu pung tutu. Minsan atyu ku pu Shoemart. Paukyat ku keng escalator. Akasalubung ku reng mitata. Tatayran ne gamat ning tatang ining anak na. Anyang misalubung kami, melunus ku keng anak. Kasi ining anak, kikyak ya pung tahimik. Balita, tang, ngan ining anak. Kaybat medyu merine ing tatang, inigut ne gamat ing anak na. Tukulan ka ken, anak. Nandin ka pa ngana. Nanu wari talaga ing buri mu? Nanu talaga ing buri mu, ngana ning tatang king anak. Lalu ku pung melunus, anyang mekibat ya ing anak, ngana, nandin ku pa sasabian keka, e na ka man makiramdam. E ka mas paksalo. Nandin na pa kanu sasabian kang tatang na, e ne man makiramdam i tatang na. Neng kayi pu makanyan ing complain tamu king Apung Ginu. At na kata karakal anyaduan, at na kata karakal panalangin, pero balamu e makiramdam ing Dios. Ali pu ita ing puntu ku. Madalas pu, ing kabaligtaran yang tutu. Kaluat na nong pekibatan ning Dios deng panalangin tamu, dapot e ta makiramdam. Neng kayi pu lon ke ing bie ku, at na ku rin karakal anyaduan king Apung Ginu, at na ku rin karakal panalangin king Apung Ginu. At potang makaisip ku at lon ku't balikan ku, deng anyaduan ku king Apung Ginu, maluat na nong pekibatan. Oneng e ku makiramdam. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ngeni reng panalangin tamu king Dios, nga tamung maus kaya, Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Itangan pu. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang magdulap kapatawaran at pamikasundu, yaklis mi keka, Ginu, kayabe ring anggang mipatawaran na, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang ating repla, karing katawan da o karing pusu ra, kayabe ring anggang katubale ra, at ding sasaup karera, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring sablang sukwil na ning karelang komunidad, kayabe ring anggang matulang tatanggap karing tau at misusubli king karelang dignidad, manalangin ke keka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Kambe ring tatangis aldo't bengi king karelang lumbe at lungkut, kayabe ring mekatagpung kakaluguran a sumaup karela, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi. Ginu, tagkilan mu kami king pakayap mung lugud. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Darwin ampo i Mitch Aquino, para karing intensyon nang Emer Gonzales at ing kayang kayabe, i Sian Ashley Mendoza. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Michael Garcia, Carmina Serrano, Flora Tambalo, Sean Joseph David, Paula Risha Castro, Ray Antionco, Acer Manlutak, Evelyn Fajardo, Karen Maniego, Remedios Ocampo, Wendy Gaza, Jonathan Payumo, Precious Ann Marie Agustin. At para pu karing kapatad tamung masakit, i Romeo David, at king kapatad tamung bie, i Rodolfo de Leon. At ding sablang intensyon tamu, para pu karing familia tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ke pu pusu, ba ming akit deng mangalagu mung planu para kekami ngan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iti ain karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamidaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, nandin pung misang alas 6 ning abak, me-induct la pu ring kekatamung bayung cemetery board at mig-groundbreaking tana pu kening Mig-groundbreaking tana pu kening planu tamung columbary kening gulut. Anyadwan ku pu ing kekayung suporta ampong panalangin para kaniting bayung cemetery board, dakal la pu planung babalakan at masanting a planung gawan king kekatamung sementeryu at para pu kening libingan da ring abu da ring kekatamung miangubie. Kadua pu, keng daratang a Miyerkules, February 17, Ash Wednesday na pu. Kailangan tang simba bang mikurusan abu karing kekatamung kanuan or mipatungan abu karing kekatamung buntuk. Deng misa tamu pu kaniting aldo nga iti, February 17, Ash Wednesday, alas 6 ning abak ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Adua la pung misa, so bakante pu mas dakal tamung makasimba kareting kaniting aldo nga iti. Deng gang kolekta tamu last Sunday, minabut la pung maygit 22,100 pesos. So, deta mu pu at dakal pung dakal salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king panalangin. O Dios a Ibpa mi, pasalamat ke pu king parati yu keng tatagkilan king makaulu yung gamat at lugud. Iti daraun mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening bengi, potang mangadi kayu king Apung Ginu, malugud ye pung kutnan, nanu talaga ing buri na para kekatamu. Ita mu pu, dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu kekayu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.